Mui sange iya, jekke mui sora jujidung. Garit guri, sagol, guru iya pot diyon. Gari. Sere sere Bangala boi idiya malon. Te sange posugun bala. Bujon? Nana hoda hon, gel diyon. Sidu gele. Gurugune jonni, hure jonni, te hurun bala. Teo manuccho harap oyon, onek hona. Te tumi dhormo hoda suno, abar ekkan hoda age. Goru hugur bala, accha, ini dan gore honna manji. Ini goru iye paribo? Te iye posu iye paribo? Ini honna gore? Bas. Te manjo dega jatte, pap kamani golle norogot pora goi, punyo kamani golle nirban jei pare. Te manuj icche golle odobade o jai, te manje pap golleyo besi guri pare, punyo golleyo besi guri pare. Pojugune pabo guri no patton, punyo guri no patton. Oni, kiya? Jemon nahi te bakkoi, mui di duri bele na hatte, bor mari no pare ro. To manuccho bundukkoi purum, purum, purum dine hajar hajar prani mari paribo. Tattun ostro agede. Te bakkottun ostro age ni? Bagot guri duri ne pele gelo, no pele nei. Majottun hi agede? Te pappo bakko ibet gore, manuccho aro doro na, boga boi. Tutto loi, dine hoibo maj par, ikko maj pada hije chejar. Tattun hono jal nei, bursi nei, eto maj no par. Tale boga boiyo maj mari iya. Te bor maj no parte noi. To manuccho ai, jalliye hoi, te bej marete noi. Pap ki boga boi pap gorar, na manuccho ai pap gorar sei? Manuccho ai. Kiya? Jal age, bursi age, nana boga bottun age ni? Kichu nei. Hate te maj mari, no, teyo maj mariye hona. Teyo maj kheye. Te manuccho bej maj, ei je suri juguni, pacche juguni, igun ki manje noi matton de? Hona. Ei ije guri, angor maj. Igun honna maren? Manji. Kiya? Majottun jal age, ostro age, oi na? Boga oi idukko ije guri, lotte juguni mari paribo ni? Tahole pap hola bej gore? Manuj boga boi guri no pare. Ei abar boga boi jodio te pap guri no pare, boga boi ebacche ni idu. Bono bade idu ebacche ni boga bo. Te dan di ebacche ni? No pare. Ene majo hom marer, bono bade idu dan di no pare. Te tumi majo bej maror, ar bono bade idu tumi ha dan gorotte. Te hona bej gom boga boloi manuj. Hono bai pap gore eri. Ar manuccho punyo gorer. Ei je punyo no gorotte, te boga boi paribo? No paribo. Oh. Te othocho manuccho maj marle te mon mojlo man mare. Ei je bacche juguni, suri juguni, ije guri, ini hona mare te? Ekke ekko mujurmane me hotte, "Accha bhante, e maj suguni je matton, ki mariyebor bej pap, na kheyebor bej pap?" Te more hotte ai. Maj suguni manje no bechonne, kheye ek dagi agon ha, mariye ek dagi agon. Te hotte kheyegunor bej pap, na mariyegunor bej pap? Te tumi hode har bej pap obo? He? Maribo te no khele mui do maribattun noi. Accha, maj suguni jodi no han manje, ona, te beja no gore te maribo ni? E maj suguni jodi no han, beja no gore, te maribo ni ar? Tahole te mare te kheye agon. Maj marle han, te mare. Te har bej pap ol? Mariye bol. Mariye bol. Mariye bol, ar tumi iye hor kiya? Ar tumi ije hor. Tumi jodi no heda maj, mui no mattum. Jalle boi hi hotte? Tumi te manje maj hadon, manje maj matton. Boga boi hudukko mare? Boga boi pare ni? Eto bazar joga maj suguni no paile. Boga boi pare ni mari? Boga boi no paribo. Manje pare. Te pap honna bej gore tahole? Manje. Abar idu hocche punyo gorotte. Te boga boi gore ni? No paribo. Ei goru boi goron ni? No paribo. Te manje pabo guri paron, punyo guri paron. One oi, eh? Te manje ekkore haba habi maramari gora, te tumi icchode idu punyo gora. Eh? Te mui ekkore hongotte, tumi Changma Boruo ejor, bej oyo. Bekkune je Musulman jodi holak, Bono Bhante idu jei. Bujhoj? 1 lakh elak mujottun de ja poribo. Na, Kali jadiye jodi Buddho oi, 2 lakh Bangal mile loi ejette te, dan diyo. Modde jade puribo de. Hona? Sekkani ejette 4 lakh koi. Punyo gora. Bono Bihar no ator hona. Te Bono Bhante te paribo, no paribo hona. Eh? Te tara hodon de Bhante to ki, na, ki ki lage? Bujhoj? Jen lage sen dibo. Bujhoj? Te mui ote mottun boi saboni ekkan machine lager. Sen hodok? 1 koti. Tripitok boi sabi bacche. Bujhoj? Tripitok boi sabi bacche, koti songe 2 koti lage bole. Machine, bujhoj? Boiyun sabi bacche. Te tahole se machine sabai, saine sabe, idu amadu boi nei, boi diber bili, bujhoj? Te Bangladeshot ami Buddho Tripitok nei. Te ekhon sangotte je Tripitokkun silung, Bangla bhajadi boi hom. Bek bak paje hudi Burma, Lanka, Thailand, Ingreji. Te mojo hone bekkun Ingreji igun. Te igun butte doctor lagibo. Bujhoj? Doctor degree. Ei boiyun butte hi lage? Ei, tahole doctor degree dui sa puribo. Mui boi joma joma, bujhoj? Te boiyun saba puribo aro. Ei boiye no hulebo. Lokkho lokkho boi saba puribo. Bujhoj? Te bekkun judi Bangladeshot judi Buddho oi, bujhoj? Te Bono Bhante do thei patto noi. Kiya? Tumi idukko ene no pare. Ta odi 4 lakh, 5 lakh, elak. Sini yo Hindu mile, Borgo mile gocche de. Hindu mile bola gocche Lokki. Borgo mile Yasmin. Iya, Musulman mile. Hoide Bhante amra Buddho dhormo gocchong gor. Ku mile tui ichchon de. Ara Buddho dhormo khub bhalo lage, bujhoj? Hindu mile ekko, Musulman mile ekko, bujhoj? Ar bohut ara upodes de, ara bujuwa. Te mone mone sange ta sadhan didi, Bono Bhante yo kenjan. Hoide Islam dhormo yo bor subidha noi. Iya Christian dhormo, iya Hindu dhormo yo subidha noi. Ami Buddho dhormo uttom be, bujhoj? Te tara judi Hindu mile, Borgo, iya Musulman mile ejon, lakh lakh lokkho lokkho, Borgo mile yo fail, Changma mile yo fail. Tahole Bono Bhante do hobo, Changma mile amare patta no der ar. Borgo mile patta no der, Changma mile patta no der. Kiya? Musulman mile bej icchon, Hindu mile sagor dan dedon di. Nei, Bono Bhante amare ar patta no der ar. Changma mile no sai. Te ki diye? Iya, Borgo mile no sai. Te satta ki Hindu mile. Tar do dhoni. Tahole Buddho dhormor ki unnoti obo seni? Bujhoj? Te saide ajab satte Bono Bhante te unnoti. Obonoti ole duk. Bujhoj? Te unnoti hi loi oi? Unnoti hi loi oi? Ei gyan, kujol kam golle unnoti oi. Ogyan ole okujol pap pani golle obonoti ghote. Ei bottoman Bangladeshot ekkore obonoti ol. Ogyan, pap kamani gotton. Bujhoj? Ei obonoti oi jar goi. Te obonoti gele laj gore banoi, ei mui ikkune lajangor, tomare dei, haje jate obonoti no ok, sribiddhi ok, ei dan amar porihani no ok, sribiddhi ok, ho, ei dan amar porihani no ok, sribiddhi ok, bujho? Ei sribiddhi ole ihokal porokal suk oi. Ei danor darai ihokalo suk ok, porokalo suk ok, amar porihani no ok, amar sribiddhi ok. Ei hoda hoi jai, sadhu bhante.